mesafeden hedefini 90 ışığında vurabiliyor ve bu önemli silahın belki de en kritik parçası işte bu küçücük bu künye. Bu künye sayesinde mermi ateşleniyor ve hedefine ulaşıyor. Kolay gelsin. Sağ olun. Önemli ve kritik bir görev üstleniyorsunuz. Devlet sınırda terörle mücadele ediyor. Siz de burada işiniz var. Neler hissediyorsunuz? Afrin operasyonunda memleketimize başarılar diliyoruz her şeyden önce. Onlara bu operasyonda bir nebze katkımız olursa bizlere ne mutlu bize. Onlara gurur duyuyoruz. Teşekkür ederim. Size soralım. Afrin operasyonunda memleketçimiz mücadele ederken bizler de savunma sanayimizin götürdüğü olmak, üretmekten, onlara katkı sağlayabilmekten mutluluk duyuyoruz. Gerekirse 24 saat bu çalışmaya devam edelim. Memleketçimizi orada uyumasını bırakmayacağız. Teşekkür ederim. Ben için. O şey kim? Vallahi mı? Yeşil mi?